Сақа сергер автоспорт сайдден ер бір көрігінен дрифтен қолы бетер масына түргенін сөптіқтік туғанан сол әргейдерін ораты сатабылақтық ағы болар. Оқудық хифу автодорожна факультеті о студион нұротолырғар музыка дрифт көрігін тәрідді. Сейлі Сарғалана Федорова кәпсір. Музыка дрифт күрәға жүкізгай қоракка 2009 сылтын ұтылар. Қодығылу үліңі Федеральный университет автодорожный факультеті тәрелебіті бұйыл 10 сыла. Оның сеттерін факультет аңыңнайгыдың сайсары көлге дрифтке ағыз чемпионат тәрейді. Икі күн ұстата Б категориялағы соппар бұраптағы студионлар темір көліні сатабыллақты күтігі музыка дрифтерге күн көрістілер. Манна олық бастан дебюттерден ікке роғы бар. Онна ғалар жокузкай коракка, онна дальны востокка тиендер күттіні дары біттер. Сүрдегі интересіне күрек маннық сүйрен олық көсі кейрейден бегерелі ақпыт. Күрекқа опсая 14 пилот күттіні ұлла. Маңнай күттачылар квалификационай түйімелері олы бәтер соғытықты үскіруға астылар. Онтон бастың көрдірі үлі ақтар самай тыңағыннақ парнай түйімелге келістілер.